Wow, amazing. Hari ini istana sangat warna-warni karena dipenuhi dengan bunga-bunga. Betul banget, Kanda. Tapi sekarang bingung kan milih bunga mana yang jadi pemenangnya. Makanya aku udah bilang jangan bikin sayembara biji bunga, tapi bunga deposito. Secara kan rakyat kita ku ada yang kurang mampu tuh bikin bunga deposito. Jadi cara bikin pemenangnya adalah siapa deposito paling tinggi. Ini nanam biji bunga. Emang anak kita mau nikah sama petani bunga? Berisik. Juga udah cukup kok. Ah, dialog lu bisa aja bikinnya merasa bersalah. Beneran koknya nggak apa-apa, swear. Ntar tuh baskom, ayah hias biar jadi unik lagi. Oh iya, Nya. Ntar kalau bunga ayah nggak secantik yang lain gimana, Nya? Nggak apa-apa, semua orang kan diwajibkan untuk berusaha. Jadi lu berusaha aja. Gak usah mikirin orang lain. Kalau bunga lo nggak secantik bunga orang lain, nggak apa-apa. Itu artinya belum rezeki lu. Lu kudu ikhlas. Iya, Nya. Itu namanya sayembara. Semua pasti pengen jadi pemenang. Tapi yang menang cuma hanya satu orang doang. Nah, itu anaknya udah paham. Pinter tuh. Ya udah, kita makan dulu ya. Yang di pot itu udah pada nemu belum? Udah dong, punya gua. Udah pasti ntar lah kelihatan. Punya gue juga kayaknya udah numbuh tuh. Samperin. Suf, jangan bengong dong. Lu bengongin apaan sih? Tanaman ayah nggak tumbuh-tumbuh juga. Oh, tanaman lu nggak tumbuh. Palingan lu kalah. Orang baskomnya aja bakal nyuci, bukan bakal nanam pohon, coy. Udahlah, Sup. Lu nggak cocok ikut pertandingan ini. Lu bakal kalah karena gue yang akan menang. Nggak apa-apa kali. Namanya juga sayembara. Ada yang menang, ada yang kalah. Aku tahu, aku itu nggak seberuntung kalian. Udah-udah. Kalian tuh jangan ngejekin Yusuf. Yusuf kan kayak kita juga. Kalau kalian ngejekin Yusuf, berarti kalian sama kayak kakek Jarwo. Cuma Kan, kenapa biji ini nggak ada yang numbuh ya? Di mana kesalahannya? Padahal aku udah nyiram, merawat baskom ini. Apa jangan-jangan karena aku menggunakan baskom ini ya? Biji jadinya nggak ada yang numbuh satupun. Apa jangan-jangan memang nasibku nggak sebaik mereka? Tapi aku benar-benar heran kenapa hanya punya aku aja yang nggak numbuh. Ada yang ngomong, kok kagak ada orangnya ya? Hey, aku di sini lah, di bawahmu. Hah, aku itu cacing. Apa lu yang manggil ayah? Ya iyalah, aku ini yang lagi ngomong sama kamu. Kok cacing bisa ngomong ya? Bisa dong, kan aku cacing cerdas. Cacing ajaib. Lu mau ngomong apa sama ayah? Aku cuma mau minta maaf soal biji pemberian raja kemarin. Ternyata bagiku itu harum banget. Aku nggak kuat menahan ingin memakannya. Setelah aku cicipi, ternyata gurih banget. Pokoknya enak banget. Terus Raya juga ngiri. Lalu aku kasih deh ke dia. Malah minta lagi. Jadinya biji itu habis kami makan berdua. Apaan sih kalian? Lagi ngomongin aku kan? Nah gitu dong nongol. Iya. Aku nggak kuat nahan nafsu untuk makan biji itu. Kok Raja pinter banget ya masak biji ini? Hah? Serius? Berarti biji pemberian Raja itu udah lu makan? Aduh, sungguh teganya dirimu. Kenapa lu makan sih? Udah tahu ayah lagi ikut sayembara. Aduh, gimana sih lu? Oh ya, aku lupa. Maaf ya. Ya udah, kami masuk dulu ya Mas Yusuf. And makasih banget ya bijinya. Itu anak ayah ngapa coba? Jangan-jangan dia stres gara-gara bijinya nggak numbuh-numbuh. Aduh, ya Tuhan, lindungi anak hamba. Sup, lu lagi ngapain? Kok ngomong sendirian? Nyak, bikin ayah kaget aja. Kok ayah jadi bingung ya? Bingung? Kenapa bingung? Apa yang bikin lu bingung? Curhat dong sama Nyak. Nyak percaya nggak? Ada cacing bisa ngomong. Hah? Cacing? Maksud lu gimana sih? Tuh kan, nya bingung. Pengumuman, seminggu lagi raja akan mengundang kalian ke istana dengan membawa hasil biji-bijian yang paduka raja berikan. Jadi yang kemarin mengikuti sayembara, harap bawa tanaman kalian. Sekian pengumuman ini saya buat. Pengawal, tempel. Tempel gimana? Sini. Itu masih di pampir. Terus gimana? Sana. Oke, siap. Ah, yuk. Kita caps. Maaf, Pak Menteri. Iya. Kalau biji bunganya nggak tumbuh, apakah tetap dibawa ke istana? Wow, serah kamu. Kamu bawa daun pisang, daun rambutan, asal jangan bawa don't touch me. Pengawal! Siap, Perdana Menteri. Pengawal! Ya. Kita cap. Kenapa jadi sedih begitu? Biji bunga yang kasih raja itu nggak tumbuh. Nggak tumbuh. Tuh, bener kan? Lu pasti kalah. Nih, yang tua nih. Bisa nanam bunga. Jangan sombong dulu. Syukur kalau bunga kalian pada tumbuh dan bagus. Udah, tenang aja. Ntar kalau gue jadi pangeran, gue kasih kerjaan deh. Apa ya? Pembersih lantai gimana? OB, OB. Lu nggak akan menang. Kita buktikan aja nanti. Siapa yang akan mendapatkan gelar pangeran? Raja dan permaisuri keluar istana. Wow, amazing. Hari ini istana sangat warna-warni karena dipenuhi dengan bunga-bunga. Betul banget Kanda. Tapi sekarang bingung kan milih bunga mana yang jadi pemenangnya. Makanya aku udah bilang jangan bikin sayembara biji bunga, tapi bunga deposito. Secara kan rakyat kita ku ada yang kurang mampu tuh bikin bunga deposito. Jadi cara bikin pemenangnya adalah siapa deposito paling tinggi. Ini nanam biji bunga. Emang anak kita mau nikah sama petani bunga? Berisik. Apa sih? Ratu loh, permaisuri loh, gitu. Maaf permaisuri. Gue pecat dagang voucher loh. Paduka, apakah Paduka berkenan melanjutkan atau saya cancel aja nih? Karena dia tidak sesuai dengan aplikasi. Kalau di cancel, nanti saya diblokir akunnya. Oh iya. Mari kita sambit. Sambut. Sambit memangnya saya pohon mangga? Maaf Paduka. Ya. Mari kita sambit Paduka Raja. Ya, masa belum jadi bunga juga sih? Gimana nih? Udah, jangan liatin mulu baskomnya. Nya yakin Ayo harus ke istana? Yakin dong. Ya walaupun lo kalah, lo harus tetap jujur. Ntar kalau Ayo ditanya, Ayo jawab apanya? Ya lu jawab apa yang raja tanyain lah. Kalau bibit yang dikasih oleh raja itu nggak numbuh-numbuh. Malahan yang numbuh cacing sama rayap. Masa iya, Nya? Ayo harus ceritain cacing sama rayap ke raja. Ya namanya juga orang jujur. Ngomong aja apa adanya. Udah lu sono pergi. Ntar disetrap lu tau rasa. Ayo malunya. Lah kok malu? Apanya harus anterin? Jangan deh, Nya. Ayo berangkat deh, Nya. Hei anak muda. Iya. Lu jangan masuk ke istana. Lagian kan tanaman lu kagak tumbuh. Tapi Nyai bilang, Ayah harus tetap ke istana. Ayah harus jujur sama raja. Kalau biji bunga yang dikasih raja itu nggak tumbuh-tumbuh. Nggak perlu lo bikin laporan begitu. Lo tahu kagak? Raja itu ganas. Jahat. Dan dia suka nyiksa orang. Tapi Nyai bilang, kalau raja itu baik, bijaksana. Makanya Ayah disuruh ke sono sama Nya. Kakek mohon sama lu. Lu jangan pergi ke istana. Gak baik buat keselamatan lo. Terus, kalau ayah tetap kekeh ke istana gimana? Lagian kaki siapa sih? Yusuf,